Hin chong club a hin pen kapatir pipon karlitang ritlo terang la pen kachele khepi kachikimo men pen nokbe kekat kachepate paman pon. Kedam tang bo signify hini ani ada por phai trok malom pen hin chong club atum kachepatir pipon along let ritlo terang la pen let kachele khepi atuma men pen si bangso nokbe kekat mate marathon race ajai me paman pon. Bangsa hut DDS Road Lokhijan RRC Bridge pen Hanjanglangso atowar kokhom kachekok adaksi bangso kekat kachepatia pharman pathik ponlo. Bangso jai megalong alhi sar poman pen Assistant Professor Dilip Kumar Lekhila pen Chandra Singh terang atum pen si intu ponlo. Teman pen dak pini laso here marathon race along dak alangli hingchong club atum sila so hari kiba marathon race kibi ponlo ase Bangsa hut women's category along sami sanglir teron pi kecheng sianong e kelong pon along sami jir teron pi adun thuanong e lapen sami jir mili kram sapi ke thomang deng chepalong dun halapu sopin so hin harmon timong kecheng sianong e ka chepalong pon along soning pi adun thu anong e lapen arjun chetri ke thom angdeng chepalong dun Bangsa long Master Joy Singh Ronghang Themari Insi Lapen Masters Women along Rumila Terangti Mirdona Hansi Piatum Pensi Nong E Chipalong Dun. I'm feeling very good, and before the race I feel very excited because this was my first time marathon race in Hanjanglangso, and I feel very immense and really feel proud to be a Karbi to win this game. News Report KTV News.